Chenjezo kwa anthu onse a dziko lino la Malawi, makamaka amene amandidziwa ine. Chenjezo ndilonena kuti musamapange dala zopusa zowafuna kuwatenga Malawi ngati zisilu, kuwatenga Malawi ngati samaganiza. Ndiye ndikumaona ngati ine ndikhoza kukuyikirani kumbuyo poganizira kuti inu ndi ine timaziwana. Inetu ndine wanyape, ine sindiona kuti ati uyu ni m'bale wanga Filipi kapena ndani. Ine sindiona kuti ati chipani ichi ati kha president ache nacheza nayepo kapena ndimaziwana naye. Ineyo amene mwa onse amene ndimamuonapo kuti ndi nzanga kwambiri ndi mphawiyo, ndipo ndimangoyima pa chilungamo. Kwa amene amandidziwa ine amadziwa kunena kuti ine am a no nonsense person. Naye ikafika nthawi yoyima pa chilungamo, ndiye ndimangoyima pa chilungamo, ndimangoswa kuswa, kugaza, kuli bwino uzipita kwanuko naulira, koma ine nditanena chilungamo. Ndipo pamene pali nkhani ya chilungamo makamaka powayimirira Malawi, ineyo sindizachokapo. Ndi chifukwa chake olo ku polisi kukachitika zopusa ndimaswa, ku prison ndiye ndaswa, kaya mboma muku state house ndimabandula, uko ndiye sinimaopako, olo pa area sate sinimaopa iya, olo mmabungwe, mmachalichi, muzipani mose ndimazukuta. Ndiye sikuti ati muzipanga zanu kumanena kuti tikuteni tizipanga izi amene jakhoza kutichita sipeya. Inetu itu ine ndiye ine sindili ngati ma activist ena omalankhula nkhani chifukwa chokuti apasidwa makobiri ndi azikakomesera zinthu pakana kumalengeza kuti ati iwo asiya u activism akukayamba ndale. In fact ineyo ndine ndani wa ndaleyo, chifukwa ngati kuli anthu amene apusisa dziko lino kwambiri ndiye ndi andale. Ndipo dziko lino likanakhala kuti mwina likuyendesedwa ndi anthu amawu a Mulungu okhaokha kapena, koma nanga zinaso ndi zimanyakata aona lerowa munthu amene tikamudalira kuti ndi wa mawu a Mulungu, ndi uyu wasaukisa dziko, ndi uyu akungosisa ndalama ingotha value, ndi uyu angodya ndi anache ndi azibale ache, ndi uyu angoba makobiri. Ndipo dziko linolo anthu andale aliwononga kopsa. Ndi chifukwa chake nowanda lero kukaronga anthu akuuzidwa kuti azitenga ma ID kuti azipita kuchipatala. Tinalengeza sabata yathayo kunena kuti zijana lemba m'Baibulo kuti anthu azavutika, sazalowa m'magulosale, sazapita ku chalichi, sazapita ku chipatala, sazapita mu minibasi, sazalola kulowa mbanki wopanda microchip. Zayambika sopano kukaronga. Ndipo aliyense amene akupita ku chipatala akuuzidwiratu kuti azitenga ID, ndicho linga kuti akayilowese mu system makhadi amene atuluke. Ndi nthawi imene anthu achisilamu komanso akhristu okhulupirirawo azazunzike kwambiri. Izi tikunena zimene zingochitika kukalonga, kupatulako zochepa zina zimene apolisi sopano ayamba kumamanga alimi ainyake amene akugulisa mbewu zawo ku misika yosiyanasiyana. Mwachisanzo kukaronga uko ndi Chitipa, apolisi ayamba kuyenda zana zulo kumagwira anthu amene akugulisa chitowe chawo komanso ndi mteza. Kumadabwa kuti kodi sopano dziko limukufuna munthu wosauka apumire pati, popeza mtezawo ndi wache, chitowecho ndi chake, analima yekha, ndiye inu mukupita mukampeza ali pa stage kukamugwira kunena kuti boma sili kulola kugulisa chisawawa ntezawo ndi amanu. Mukulephera kulipira anthu afoja uko, alimi afoja, lero mukupita kumakalanda anthu zinthu zawo. Komatu siku lina muno m'Malawi, siku lina muzaona polekera. Izi ndikungokuuzani mokukondani. Utenga wanga lero mama wa uno ukupita ku chipani cha UTM. Chipani cha UTM ena mwa inu amene simukuchiziwa, mtsogoleri wache ndi Saulos Chilima.
amene anabwera ndi mphamvu kwambiri komanso amene anabwera ndi chiyembekezo kwa Amalawi. Ndipo akamanena kuti sogolo lathu lowala, anthudi ankadziwa kunena kuti yes, kwabweradi Saulos Chilima. Olo kumamuyang'ana nkhope yace mmene akuonekera, anthu ankadziwa kuti oh yes, mpulumutsi ujati ndi uyu. Koma itafikapo nthawi imene mphamvu zinawachulukira a UTM atalowa mu Tonse Alliance, anaona kuti Amalawi siofunikira. Ndipo lero tikamamva kunena kuti UTM ati inapita kuzomba kumakapepesa anthu kunena kuti oh, they are not part of the game, they are not to blame pa zimene zachitika muno m'Malawi, umangoyimba manja phu kunena kuti ufitidi ulipo, satanikidi alipo. Chifukwa ngati kunali chipani chimene anthu anachikhulupirira ndi kuchikonda within 3 months, anthu ndikuchipasa mavoti 1 million, kenakonso anthu ndikuchikhulupirira kunena kuti Saulos Chilimayo asintha zinthu muno m'Malawi, koma atapita ku Tonse Alliance Saulos Chilima anadya banji, anakhala chete ndikuwasiya Amalawi kumavutika. Ena ife tapitapo ndikumuuza mochuluka, ndipo Amalawi ndinu mboni kunena kuti ine ndanenapo time without end, kunena kuti abwana muchoke mu Tonse Alliance, chifukwa chonena kuti zimene tinalonjeza anthu si zimenezo, koma ine ndinanenedwa mayina osiyanasiyana, ndinatukwanidwa kunena kuti ameneja ndi osavuka, ndi wakokeni, ndi wachamba, ndi wamadrama. Musamumvere ameneja, zinthu zikuyenda bwino. Onenatu zimenezo a UTM, nthawi imeneyo ndili ku UTM ko ndisanachokeko, kenako nditaona kuti anthu wasakundimvera chifukwa ine ndine wachilungamo, ndinachokamo. Koma ndinapitirizabe kupereka advice yonena kuti pamene pafika pansuzi wathamumbale, abwana ngati mukufuna relevance muchoke. Nderero a UTM ajakhala 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, chaka cha 5. Lero muzikapita kuzomba ndikumakanena kuti tikupepesha, ndipo ifeyo tinalonjeza kuti tizidya katatu, ifeyo tinalonjeza fetereza wochipa, ifeyo tinalonjeza kuti Amalawi muzakhala pabwino, ifeyo tinalonjeza mega farm, ndipo ifeyo we are not part of the mess. Zimene zapanga ndi MCP zona. Ndipo ngati pali bwenzi lache lainireni ndiye ndi MCP ilotu la UTM yo, iniyo ndi MCP ndinu amozi. Ndipo zimachita kuonekeratu kunena kuti you are in the comfort zone. Zimachita kuoneka ngakhale president wanuyo, ngakhale amasanduka bubu pa misonkhano kumango muzuzwa ngati si vice president, koma zimaoneka pa nkhope paje kuti amakhala nazo comfortable. Ndelero mukamapita kuzomba ndikumakapepesa kwa Amalawi, a UTM musapange zowapusisa Amalawi. Amalawi itu anasukusula, iniyo muvomereze. Ndipo vice president wa Saulos Chilima umene anali nawo panopa ndi umene anali nawo nthawi imene yapita Mutharika ndiyosiyana. Uwu unali mmemo osonkherana, ndipo anali ndi mphamvu kulankhula kuposaso mmene amalankhulira nthawi imeneja ya DPP. Koma Saulos Chilima amene tikumuziwa ife anakhala osalankhula, wakhala osalankhula nthawi yonseyi, ndipo wakhala akuuzidwa kumuuza kuti achimwene taonani pawopo palembedwa, posachedwa pamuza amangidwa, akukonzerani milandu, boma ili sili kuyenda, muchokemo. Koma inu mwajaija mitanda nthawi yonseyi, nyama kutengerana mmahotelo, kupita ukunduku kupasana makobiri. Lero ndiye muzikanena kuti MCP ndi chakwera ndi oyipa. Iya zimenezo musatiuze ife. Ndipo you should be the last people or the last group kuchita accuse MCP. Inuyo ndi MCP ndipo ndapa ndipo ndepo. Ndipo ndikupempheni Amalawi musakhulupirire UTM, musakhulupirire MCP. Ngati inu zipaniso inu, ngati mukufuna ma alliance, musapange alliance ndi UTM ndi anthu oyipa kwambiri.
musapange alliance ndi MCP ndi zipani zoopsa za anthu amene asakuganizira ziko lino. Chifukwa a UTM akanakhala kuti amaganizira amalawi akanaona zimene zijakalekale ndi kuchokamo, zimene zapangika zinchimodzi kumanena kuti ujeni mikozo iyi ndi yanga koma manyiwa si yanga. Ndi chimodzi munthu kumberekera mkazi ana folo ndikumaza auza anthu ankhoso kunena kuti mkazi yanga ndi wonyasa. Kodi nthawi yonseyi si mkazi wakuti mkaziyo ndi wonyasa? Sopano inu a UTM musatinyase lero pamene joka wakufera ni m'manja kuti muonese urelevansi kwa inuyo. Ndipo inuyo a UTM ndikukumbuseni ngati kuli chipani chimene chikufuna marifomu ziso ndi cha UTM cho. Chifukwa even maudindo amene ali mu UTM lero li ambiriwa mmangopasana pa chinzache kuti uyu ndi nzawo wa bwana ndi amene yakhale apo. Anthu ambiri amene anasankhidwa ku convention munachosa maudindo mwawo, achina Chaka, achina Kawaga. Ndipo kuzomba kumene mukupitako munapitako munaitana ati pakana asaonda, munaitanako asaonda kuti atakalankhule. Inu saonda amene akuzunzikira simukuziwa. Saonda ujatu munamulandisa TX yache uja, munamuza kuti asiye TX, asiye chuma chache. Nthawi imene jali bwana waku public events mboma la Mutharika, munthu anasiya TX yache yopuma lero likukalowa mboma osampasa china chichonse apart from kungompasa bokosi lanu la maliro lijalo. Magali moto anu amaoneka ngati mabokosi amaliro aja. Kunali anthu ngati achina Masangwi. Kodi simuna atenge bwanji kumeneko? Zoona inu kumakasankhana ma position ku kabinetiko osamuyikapo Masangwi, osamuyikapo Makondi, osamuyikapo Chijaunga, osamuyikapo Ngalande. Anthu azunzika amene ajawo kuzunzika lero mukutenga apongozanu ulendo nawo kukasiya ku Zambia. Zoona inu Masangwi uja amafuna kuphedwa ku Phalombe, amafuna kuphedwa ku Nsanama. Masangwi ujatu ndi amene so anayigwira zombayo. Masangwiyo anagwira zomba ndikumadziwa kuti munthu wapanga kampeni kuononga chuma chake. Achina Makondi ajawo amene ajama anatulusa magali moto awo chuma chawo chose. Ena achina Chijaunga analuza chuma chawo chose kupita kukuchondererani inu kuti abale ndrama zanga izi ndi nyumba yanga iyi kulandidwa. Koma you did not even listen. Ena amaimisa basi kumaona ngati akhoza kukwera kukafika ku America. Achina Alani Ngumuya anavutika kuopsa kuvutika. Ndipo ena amene adakali mu UTM mumo akukhaliramo kulimba kuopa kuti apangisidwa manyazi. Kunali anthu amene azunzika mu UTM, ena achina kupanga ngozi, ena anamwalira. You did not do anything. So mufuna muauze amalawi kuti chani? Kunali anthu ngati achina Henry Gonani. Tikunena pano munthu amene ujayo ndi olumala. UTM did not do anything, anakapanga ngozi ku Phalombe uko. Ndipo ngati kuli chipani choyipa ndiye ndi inuyo a UTM. Chifukwa simachita appreciate my efforts ya anzanu. Lero li mukabwere muzikanama kuti ujeni MCP ndi chipani choyipa. Chipani choyipa mwachiona litiro. Mwachiona liti. Popeza posachita pompano munali ku stadium. Ndipo mpezekaso kuti posachita pompano kukapezeka function ya president wanu nzanuyo amene akunena kuti ati ndi msogoleri amene akuamvesa amalawi kukoma chakwerayo. Uyu wakuyenda wa uyo. Mupezekaso kuti muli ku nsonkhano konko. Tinakuuzani ife tatulukani koma munkanditenga ine ngati wamisala. Abale zinthu sizili bwino ku Malawi kuno, amalawi akuzunzika. Tatulukani kumeneko. Koma UTM kaka pakana munafikapo size yomasankha kumapereka maina ama ministers anthu okuti sanali ya UTM. Mwatenga kumbali uko ndikuabweresa mu UTM. Zimene jazimapweteka anthu azibale awo zimapweteka soka iro. Chipani chanu chilibeso ma structures. Ndi chipani chongo chuka pa Facebook koma ma structures kulibe. Munthu ukapanga chibwezi mkazi wa nyuwani ni mkazi wakale umapitisa majumbo kwambiri kwa mkazi wa nyuwani. Chipani chanu chikanakhala ni ma structures koma chikanakhala kuti anthu amachikonda. Kumpoto kuja sibwenzi pano mukulephera zisankho. You need to think twice.
koma iyo mabwera ndikumaanamiza amalawi kumanena kuti inu mukupepesa. Aya mutadya kale mitanda 8 mukuuza ana, mukuuza ndani? UTM inali chipani chimene chinachoka mu DPP. Mukanakhala anzeru kopepesa sikukanakhala ku mtundu wa Malawi iya, mukanakapepesa ku DPP ko mubwerere, chifukwa ku DPP ndi kumene kunachoka inuyo, osakhala zambwerera zomati muzipangisa misonkhano mwakhuta nyama zanu m'mahotelo mwabaiba makobiri mwapasana makontrakti, lero muzikanena kuti ati kupepesa. Mumpepesa ndani? Ndipo mbale anuyo to anthu anamusika kale Chilimayo, nnayamba kumusika sine paja, ndiyo anthutu anamusikatu amene akukukakamirani akungokunamizani afuna azikubera Nelson Makobiri amene mwaba inu kubomako, koma anthu anamusika ameneyo chifukwa cha khalidwe. Munthu wokongola bwino kwambiri, oonesa kuti anali ndi tinkamuona ngati ali ndi leadership quality, koma ata 0 pa 10. Ine ndimangonena pa chilungamo, ndipo ngati mukundifuna mundipeze silimaopa wina aliyense ineyo. The DC mwana wa Chave UTM basi service.